Nute lo in ah kipiangkhia thei lo a, nute sung pan kisuakkhia a, hih ciang tung i hih manin ah tuni in ah ka nu om nawn lo ci a lungneute, ka nu hangin kei hih ciang tung hing ci-in ah Pasian tungah ahi zongin ah i nute tungah, i pate tungah lungdam a ko kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. A zenzen in na nu dam lai napi in na nu tawh na omkhawm nawn kei zongin, na nu le na pa in hong kem kei phial zongin, na nu i nawi na tep man kei phial zongin, bangbang hi phial ta leh tuni in khasia kei in. Khasiat nading, dah nadingin ah zong hi leng ei sangin ah a suah khit bek a nu in a nusia pawlkhat om ding a, nang pen nupi papi hong suah in. Nupi papi hong suah ta kei leh a neu tungin, na neu tungin na si phial, na nu a si phial zongin ah nang pen hih ciangah Topa'n tuni in hong khangliansak ahih manin ah Pasian tungah lungdam ko inla. Halleluiah. Na nu pahtawi in. Na nu tungah lungdam ko in. Hih ciang i tunna pen khatna Pasian, a nihna i nu le pa hang ahih manin ah tuni in ah ka nu om nawn lo ci-in ah khitui luang a, dahna kahna a thuak, a thuakte ahi zongin ah dahna kahna tawh masuan ding a ngaihsut khempeuh i ciah ciangin ah Topa'n a lamdang takin ah lungnopna suahtakna tawh hong ciahsak ngiat ta hen. Jesu min tawh mimal kim thupha i kipia hi. Pa Sing Cinte zong lungdampih mahmah ing maw. In ah nute ni, Nu Nem San in bang zangkha in ah, ni thupi teng a zat khit ciang leng ding in ah Topa'n thupha hong piaksak hen la. Sumboih zong cidam takin ah zing ciang tuipong thengah a ngeina hong bangsak in, a len ni ding uh a ni a nai a khate kipelh het lo in ah cidam takin Melbourne Topa'n hong tungsak ta hen. Melbourne pai ding uh ahih ciang a, ka mel theihte om in ah ka van khak ding cih lam tawh buai lo ding maw? Mi lungsim buaisak lo ding hi hang e. Ei pen tua lam a pang thei mawk e. Tua lai ka nute ka sanggamte om ciang ka van khak ding. Ei tua lam a pang thei maw? Mi khualzin ding khat pen hoih taka kha ding. Bang hang hiam cih leh hih van pen khat in tua zah pua thei ding ci om lian hi in maw? Ei a zong kikhiam liang a kipai hi zaw ai ve tu hun ah pen. Na piak nop leh ho sum cih khawng mah tuate bel kingah ding e. In ah i kibuaisak lo ding, nuam tak a i kikhahkhiat ding thupi sa ing cih tua hong gen nuam ing. Dahna kahna thuak ahi Pandan, hello, Cahaya mah de, Pandan Cahaya. Nu Huaite zong phawk hang maw? In ah a upa Thang Thawn Pau, Pau Boih in hong nusiatna hang in ah, Florida ah tuzan ei lam nai 1 khawngah sihvui kipan uh ahih manin tua service ka et et uh leh hong kikhawm zo lo ci ahih manin ah Nu Huaite, Pa Mangte nupa zong Topa'n dahna khituite nulsak hen la hong hehnepsak ta hen. Nu le pa a dam nawn lote zong Pasian in bang ci hiam cih leh, Late nambat 27, tang 10na ah, ka nu le ka pa in hong nusiat hangin Topa in kei hong kem hi ci. Halleluiah. Tuni-in a sawt lo in ah pate ni zong kibawl ding. Nute ni ah zong nu nei nawn lo, pate ni ah zong pa om nawn lo. Nang a dingin ah khitui luanna vive hi thei ding a, a iangin ah ngaihsun taktak le cin, nu le pa hong pia pen Pasian hi a, amah in bang ci hiam cih leh a kammal sungah, ka nu le ka pa in nusiat hangin ka Pasian in hong kem ding hi, hong nusia ngei lo ding hi a cih mah bangin ah i Pasian, i nu le i pa in ah i zat dingin ah tuni-in ah gen nuam hi hang. Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tuni kikupkhop dingin ah thulu kong teel ahih leh, thulu nih pen thulu khat in kong la a, Lai Siangtho zong mun nih sim ding hang a, na pianna nu zahtak inla lungdamsak in. Na pianna nu zahtak inla lungdamsak in. Pawlkhatte in ah zahtak napi in lungdamsak lo. Pawlkhatte in ah lungdamsak napi in zahtak lo. Zahtak le lungdamsak, lungdamna le zahtakna kibang lo ahih manin ah zahtak lai ding, lungdamsak lai ding ci-in ah tua kong teel a. Lai Siangtho sim masak dingin ah Kumpi Masa a lian 2, a neu 19. Kumpi Masate a lian 2, a neu 19. Tua ahih ciangin Adonijah tangin ama tungah thu a gen dingin Kumpi Solomon kiangah Bathsheba va pai hi. Tua ciangin tua nu dawn dingin kumpipa dingin tua nu mai-ah a kun hi. Tua ciangin ama tokhom tungah tu-in kumpipa nu adingin tutna khat lasak hi. Tua nu ama taklamah tu hi. Tua nu ama taklamah tu hi. Tua nu a cih pen Bathsheba hi a, kumpi a pil penpen, a hau penpen Solomon in a nu a zahtakna thu ahih manin ah na pianna nu zahtak in. Topa'n i tanciat adingin ah thupha hong piaksak ta hen. Paunak sung sim lai ni. Paunak a lian 23, a neu 25. Paunak a lian 23, a neu 25. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Na nu le na pa a kipak nading gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Na nu lungdamsak in. Na pianna nu zahtak inla, na nu lungdamsak in. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah nu hoih nih le nute zahtak mahmah, mipil nih, mi thupi mahmah nih gen nuam hang a, a vekpi-in ah li hi dingin ah, nai ken hong en zel zaw ning in mate. In ah den ciang ko makai teng meeting tu ding hi lai. Tua khit ciangah no ka meeting man uh ciangah hong tung zel dingin ah, break time zong la man lo a kikhawm to dingin nai 10 ciang khawng mate. In ah tua zong ken theikholsa in thu hong gen toto ding hi ta kai ve. Ni thupi ni ahih ciangah hun bel a sawt mah ding hi maw. In ah zingsang tungah kipan tha kingah mahmah in ah, Sunday school naupangte a kipan, church choir hi ta leh, letsong kipiakna hi ta leh, a zaw deuh in ah pipi anate phoih, nupite pawl mate, tha ngah mahmah ngei maw, nupi makaite, amau action ahi zongin group songte le, ya nupi makaite bangin ah Lai Siangtho hong sim ciatciat uh in ah, tua ciangin ah short speech zong khat ngai khin hang a, tun a sau deuh ngai lai ding hi manin ah tha ngah mahmah hang cih tua gen nuam hang hi. Nuten pen hong it mahmah in ah, tuni-in ah tua nute i thu hong piankhiatna khawng gen leng pen hun hong sawt ding ahih manin ah hong gen lo ding hi ing. Kigin bel tampi tak om maw. In ah Facebook khawngah zong lai kikhah ziahziah ven maw, group tuamtuam khawngah. Tuate zong na sim khit uh ciangin ah tuni-a te tawh hong behlapsak unla, nute ni hong piankhiatna pen a taktakin ah gengen leng hun tam ding a, nisimin ah pen nute ni i hihsak den ding thupi a, tuni pen leitung bup a, leitung bup in ah nute ni ciah i ciapteh ni bek hi a, ahi zongin ah nisim ah pen nute ni hihsak ding, i nai lah den ding tua thupi hi ci-in ah hong gen nuam ing. Johan lian 16 a neu 21na ah, numei in a ta a suah hun a tun ciangin nasa ahih manin a dah hi. Nute in ah hong pai a kha 9, ahih kei leh Zokhana kha 10 bang hong pai a, gim mahmah in ah, Sia Do Khup in zong lai hong post ven maw, i khamtung nute i nuntakna tua bang en hi leng, nakpi takin khasiathuai, tu hun a tawh kikhai mahmah nute a gim lo a tawl lo om lo ding a, ahi zong Malaysia khawng a suah le khamtung a suah zong kibang vet lo lai. Nek le dawn zong tampi in ah kikhai a, nau suah hun ding a tun ciangin ah nasa in ah i nute pen dah in om uh hi. Ahi zongin ah a ta suah khit ciangin leitungah naungek khat a piangsak khin ahihna hangin lungdamin a natna teng a mangngilh khin ta hi ci. Halleluiah. Natna bel nei lai ei. Ahi hang i suahkhiat ciangin kikap a, tua i kahna aw a zak lian uhte i nute in hong pom in ah a angah nawi hong pia a, amau i lungtang le ei lungtang kisaite kizomsak in i kahna awte a zak ciang pen a natna uh damtang hial hi ci. Tua pen hong itna, it cihtakah i nute in hong itna ahih manin ah tuni in ah nute bangbang a om phial zongin ah i nute tungah them zong khasia lo ding hang a, a khasia khinsa i om le zong nute tungah thum bawl ding hang a, nang hangin ah kei hih ciang tung ing, nu aw ka mawhna hong maisak in, nu aw kong it hi, dena Sunday school naupangte bang mawte, nu aw hong it ing ci-in ah la hong sak bua, Pasian kammal hong gen mah bang un ah nute it cihtakah a it dingin ah Topa in mimal kim to thupha hong pia ta hen. 1962 kum in ah Scotland gamah ei lam dan mah bangin ah innka ah naungek khat puan tawh kituam kisial hi. Tua kisial laitakin ah muvanlai thakhat in hong lengin tua naungek hong tuah hi. Khua sungah om khempeuh in ah lau le dip khuasa in ah muvanlai in naungek koi lai-ah a khia tam maw, koi lai-ah tulum tam maw, koi lai-ah a ne tam maw ci-in ah va delh uh a, mite i le khe tawh kitai a, muvanlai le kha tawh leng ahih manin ah kipha zo pak lo in ah kawltung khatah kham tungah suangbulom kawm lakah a bu lakah a bu sung kiangah va koih hi. A khuapihte in ah thahat teng in ah va zui in ah tua a bu tungah va kah dingin kithawi uh a, ahi zongin ah a la zo kuamah om lo in ah hong kileh kik in lungkia sa vive in hong ciah uh hi. Ahi zongin ah nupi a gawng dingdeng khat ahi, tua hong pai in ah zong upmawh huai het lo in ah hong pai a, tua muvanlai i naupang a tuah, naungek a tuah pen hong en in ah tua lai munah a tun mateng cin hanciamna khat hong nei a, va kahto a, mite in ah nang hong kia ding hi teh, si ding hi teh, kah, ko zong kah zo lo, ko a thahatte zong kah zo lo, nang kah zo lo ding hi teh a cih ciangin ah amah kithawi teitei in ah a kahto tak ciangin a dawn dong kahto zo a, a naungek mun hong tun tak ciang la in pom in ah a kahto lam bel amah guak hi lai. A ciahsuk ciang, a kumsuk ciang, bangzah tan suangte nal ding. A nau pom in ah damdam in ah hong tal suksuk a, a tawp dong lei mun nuam ciang hong tung a, a khua a inn ciang hong tunpih hi. Mite in lamdang sa mahmah a, hih nu thahat mel het lo napi in bang hangin ah hua kawltung a kah zo a, a kah zo bek lo a nau kiatpih lo in ah cidam takin hong tunpih hi. Bang hang hiam a cih tak ciangin ah, aw, amah pen naupang nu hi ven. Nute in tua zah ngit hi. Amah pen naupang nu hi ven ci-in ah thahat mel het lo hi ta leh nute in pen it cih takin hong it a, amau in nek tangte hong pia in ah, zanin ihmu ngam loin, ei kham lam bangah puan zong nei loin, a lo kuan nikte mah uh tawh hong luppih in, a langkhat a en zunte in ah zun kawt in ah amau a kawt lamah lum in ah, amau a kawt lamah lumpi mah ihmu thei lo i nute, ei a hulna lamah hong lumsak i nute hi. Tua ahih manin ah i nute pen bangbang hi ta leh loh zo ngei lo ding hang a, mipil khat in bang na ci hiam cih leh, amau a pil a hau hi lai. Ka nu i hong itna le hong pattahna thuk ding hi leng, a nawi langkhat i thaman zong ka thuk kik zo kei ding hi, ka khantawnin a thuk kik zo lo ding hi. Tua ahih manin ah nute in hong it mahmah a, Scotland gam mah ah vuk pingpei khat tuak hi ci a ve, nupi khat in ah a ta tawh khualzin a pai laitak in ah, ei gam zong tu laitak zani tuni bang tun zong hih lai-ah ei a guah zu ciang hi in ah, i gam ah bang a piang diam maw? Hi in ah, a cyclone khawng kigen hi ven maw? In ah vuk pingpei khat tuak hi ci, tua nupi nu in a ta pom a pai laitak, vot mahmah ahih manin ah pai thei nawn lo a, Bangbang ahi zong ci-in ah, aman ama puansilh teng lakhia in ah, a tapa puansilhsak in amah si hi. Lamkal ah amah si. Tua leh khualzin nute, nutate a tun nading mun uh khua zong tung thei lo ahih manin ah, lamdang kisa in ah kilunghimawh in kikan a, a tun theih loh ciang lamkal a zon vua leh a nu pen a tangguak bangin ah zumna daina zong thuak zo nawn lo in ah ama puan teng lakhia in puansilh lo in na om a, a kiang a et vua leh a nu ii puan, puan lum teng a kikoihna mun khat om in ah, tua pen a hon vua leh naupang pasal no, naungek no khat na nungta lai in ah, tua pen hong kipantah to a, England te ii Prime Minister hoih pen khat hong suak hi ci-in ah, ka laisimna tangthu khat ah gen nuam hi, mu ka hih manin ah, tuni nang pen nu hoih hi teh, nu thupi hi teh. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah, sapengte ii paunak ah bang na ci hiam cih leh, nu ong sah khat in ah siampi tan khat sang thupi zaw hi ci. Nu ong sah khat in siampi tan khat sangin ah thupi zaw hi. A dang khat in gen leng, nu khat in ah sia 100 sangin thupi zaw hi. Tua zong om, sapengte a bel ong sah khat sangin, nu ong sah khat pen siampi tan khat sangin thupi zaw hi. Sapeng, Nu Vung Sante bang sapeng khawng gen hi ven maw? A gamtelna vua sapeng la gen, USA la gen, Norway la gen, Australia la gen, sapeng khawng a pai leh bang ah, ei, Zomi khawng paipai masa lam hi thei ding maw? Barcelona khawng kei bang a en nuam lua kei ve, kuan khawng uh mate. Hi na. Ina sapengte paunak mate, na ciamteh vo sapeng khawng na paina vua leh. Tua hi ciah ong sah i theina leh, 16 sah tapawng, 14 pawng, 13, 13, 1/4, 3/4, 100, 20, 100 tan, hi pah nai ve. I sinsinte a kizang thei mahmah hi ei maw? Kawlgam pan a pai vive i ven tuate thei ni ei. Tua hi ciangah nu ong sah khat pen siampi tan khat sang thupi zaw na ci. Nu khat le sia 100 kikim. Tua ahih maninah mipil khat inah nau luai vei khat i khut inah leitung bup uk hi. Leitung bup uk hi. Tua ahih maninah naupang pattah ding pen nute nakpi takinah thupi ngaihsut ding hi hang. Pasian a masa in zong ding hanga, a nihna i tate pattah ding. Mawte, nau kem khawng kilaih zatzat pian. Nau pen hoih takinah pattah ngiat ding ta pen maw, tua pen i Pasian nasep a lian penpen hi. Kum 4 a cin ciang pen a khantawna ding thu le la pen a langmang thei hi ci ve. Naupangten maw, kum 4 ciang a khantawna ding a theihna zah pen i theihsak ding thupi mahmah hi. Tua hi ciangin nuten hong it mahmah a, i nek i dawn ding, i silh i ten ding hong vaihawmsak inah, i tan nih lai ka bia bang sin i hia leh, doh meme, a sawt lo a doh phephe sin gen lai dih ve mawte. Doh meme ni ai ve tuni a taktak a maw, Kawlte i ka bia ai ve hi doh meme. Cui mui toh ten te sung pen chis khen siapi doh meme. Nong huh theihna tanta nong huh vo guai, a thei lo bang a no. Nge sin kala sikan piah. Hoi, tua ai ve nute thupina. I neu tunga kipanin a lamman sikan rulte hong hilh hong lak. Sungma khehpi doh meme, a zuai zauh la ciangat ka, pingia pipi doh meme, nute thupi lua uh ci. Cianma phuzi, tenza cui, cidam nading a kilawm a kituak, thahat nading a harahte hong pia hong vak hi a cihna hi ve maw? Nemten na theih kei leh tua. A khiatna khawng na gen zel ding maw, nupi makaite. Tua siang Mangpau, ei pau thei lo mate, Mangpau khawng kisap le zong i kiangate mate. Na gen len cin uh hong piangpiang lel ding hi maw. Tua khit ciangin ah, cianma phuh zi tenza cui hi ven maw, cidam nading. Lisa Atpi, Doh Meme, Uatsa Sian Yen, Miat Nu Cin, Cit Khen Atpi, Doh Meme. Tua teng thei ziau leng zong pen kicing peuhmah hi ei. A dang gengen zong kul nawn maw. Dingah Lai Siangtho khawng tawh kicing mahmah khin hi ven maw. Tua hi inah, tu inah nu hoih nihte gen nuam lai hiang. Ding inah Nu It Lun inah hong gen inah, Lai Siangtho sungah nu hoih tampi tak om a, tuate lakah i etteh ding inah Jochebed, Mosi nu gen nuam hiang khatna. Jochebed a khiatna pen Jehovah Pasian in pahtawina minthanna pia hi. Jehovah in pahtawina minthanna pia hi ci hi inah, Jehovah pen Pasian a cihna mah hi a, hih lai munah Jochebed pen nam nih in ka gen nop om om a, khatna ah naukem siam Jochebed. Naukem siam Jochebed. Amah pen ta thum nei inah, a u pen kua leh Aaron, Miriam, Mosi. Tapa nih le tanu a laizangah Miriam hong nei a, ahi zongin a na, a ta, a u tegel, a ta masa tegel ci ni a maw, a suah laitak bangmah buaina om lo napi in, Mosi hong suah ciangin ah Pharaoh in ah a vangliatna le a thahatnate lakin ah Israel mite Egypt ah thaltangte hangin ah hihte pung mahmah ahih manin ah numei khempeuh nungtasak ding, pasal khempeuh meklum ding, sisak ding ci-in ah tua laitakin ah Mosi hong suak hi. Jochebed i lungkham dan ding ka ngaihsut tak ciang, kha thum sung hoih takin a kem hi ci ve. Amau pen tua laitakin ah Egypt mite in ah naupang khat lai-in ah kapsak leh naupang khat i kah pen a dangten za leh kikap ngeingai ven maw. Mosi kap leh pasal ahih ciangin la dingin, kithat dingin, ahih kei leh Nile gun sungah kipai ding ahi ve. A si ding hi. Ahi zongin ah ei banga tu laitaka suak taktak a kem hi lo amau. Ei bel independent ngah mahmah hangin nakpi takin lungdam huai mate. Thupi sa ing. Jochebed pen kha thum sung amah a khan sungah limtakin kem a, tua khit ciang kem zo nawn lo ahih manin ah naukem siamnu a ngahna thupi ka sakna pen luai khong bawl hi ci. Luai bawl in ah a unu Miriam vilsak hi. Nile gun pumpeng i sung tengah mate Nile gun ah va koih a, tua kumpipa i tanu hong pai tak ciang kisil ding pai takteh tua naungek mu, tua luai mu ahih manin ah a et leh Pasian in ah ithuaisak mahmah a mit ah, a lungtang sukhasak a. Halleluiah. Bangbang haksatna om ta leh maw, Topa'n haksatna kong thuaksak kei ding ci lo a, haksatna sungah kong ompih ding ci ngiat ahi ve. Mosi suah laitak pen nakpi taka haksat hun hi ei. Ei Malaysia khawng i gam i lei hi loh hang, ei gam ei lei sanga suah khawng zong nuam zaw mate. Siavuan siamah teng kitansi kei mate. Ei a na, no, ei bel ci dah ni, kei nau suak ngei lo kaite maw. No nau suak dite bangin siamahte khawng mudah zezen hi veu cin maw. Inah, tua leh Miriam inah hih naupang pen a kem ding kong zonsak ding hiam ci. Miriam pen Mosi unu ahi aw. Miriam zong thupi ka sak maw, a nu sampah ahi ei. Ama nu ngiat sampah. Mawknu siat lo. Nauvilnu pen thupi sa mahmah ing ei. Mawknu siat lo. Mawknu siat lo dingin a mimal kim nute khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. I tate thupi mahmah ahih manin ah siampi ding, kamsang ding, mihau ding, milian ding ahih manin ah, a omna koi lai a le cih khawng a kankan lo ding, thei ngiat ding. Mawk nusiat lo in ah vil ciatciat uh a. Tua ciangin ah Miriam le tua Faro tanu kihona bang hiam cih leh, hong khansuahsak in ci ahi ve. Hong khansuahsak in. Jochebed kiangah a koh tak ciangin ah kumpipa tanu le Mosi nu hong kiho uh a, hih naungek hong khansuahsak in, thaman kong pia ding hi. Halleluiah. Ta hoihtak a kemte Topa in thupha pia a, hoihtak a khansuahte thaman pia hi. Halleluiah. Ta hoihtak a kemte Topa in kep pia maw? Ta khawng pen i kep lah ding Topa in pia het lo ding hi. Khat na kep zawh kei le nih nei o. Nih na kep zawh kei le thum nei o. Topa in keppih toto lai ding hi. Ken tate pen maw, ka gen ciangin ah kei bang khualam ah sial khawi ka hih ciang a, sial khat bek i neih pen bel nawngkai mahmah. Mi lo teng a ta kawikawi. Sial kam tuam kiliauliau mai. Nih le thum i neih ciang a nuam mahmah e maw. Tua dan a, sial dan a, tua dih khangin ta hi ei gen. Nih le thum i neih ding, Topa in hong keppih ding hi. Hoihtak a kemte Topa in thupha pia a, hoihtak a khansuahte thaman pia hi. A nihna ah ta pattah siam Jochebed, Mosi nu. Bangci pattah hiam cih leh, Mosi pen nawi tawh kikhen ciang a Faro tanu kiangah ap ding ahi ve. Nawi tawh kikhen a cih pen kum 5 ciang hi. Amah le Samuel i sungah kimu ahi ve. Ei a bang hi leh mucu a kah theih ding ciang kumpi Faro i tanu kiangah ap ding ahih manin ah tua sungin ah nakpi takin a pattah hi. Bangci pattah hiam cih leh Egypt gam ah amau saltang ahi ve. Mosi kiangah, nang pen Egypt mi hi lo na hi aw. Nang pen Egypt mi hi lo na hi aw. Nang dawi bia mi hi lo na hi aw. Nang Hebrew mi na hi a, a nungta Pasian a um mi na hi hi, ci-in ah a minam theisak, a lai uh theisak, a pau uh theisak, a thu up ahi Khristian ahihna hoihtakin gen in ah, tua pen kum 5 sung bek ahi ve ama pattah theih. Tua khit ciang Faro tanu kiangah ap ding hi. Ei ah kum 10 valval hi ven mate. Ei pawl zong nute in muang thei nai kei, tu dong mah maw. Mosi thu khawng i gengen hang. Hebrew pau theisak, a lai theisak in ah, tua pen aman sin beh nawn lo in ah Egypt gamah pilna sin ta. Faro tanu kiangah om cip in ah pilna khempeuh sin in ah om a, kum 5 a phak ciangin ah a ki-ap uh hi ta. Mosi nu Jochebed in ah nu hoih, naukem siam, ta pattah siam ahih manin ah Mosi pen bang hong piang zen hiam cih leh leitung pianzawh mi makai hoih pen. Halleluiah. Nang pen zong mi makai hoih pen leitung a dingin ah, i gam a ding, i pawlpi a dingin a pattahtah na hih lam kiphawk in. Mi thupi pen a nihna, mi thupi pen hong suak a, mi kiniamkhiat pen hong suak hi a thumna ah. Mi lungduai pen hong suak hi. Mosi lungduai lua kisa, a Lai Siangtho hoihtakin sim hi lehang Pasian kiangah thumsak, Pasian bang aman le hehnep kik mate, hong tua cihsak dah in ci zawzen ahi ve. Pasian tawh kinial maitang kimuak kiho pai e. Tua pen kua ta? Jochebed i tapa ahih manin ah, tuni in nang zong mi thupite a pattah ding, miliante a pattah ding nu na hih manin ah, nang mahmah ci-in ah na tate khawng mate gensiat loh ding. Nang na kigen, nang na tate na thupi sim kei leh nang zong nu thupi suak lo ding cihna hi a. Mosi bangin ah i tate a minthang, a kiniamkhiat, makai hoih, a lungduai i deih leh Pasian kiangah ngen in ah, hoihtakin ah pattah ding hi hang cih tua gen nuam hi hang. Ngana bang na ci hiam cih leh refugee tampi a makaih pen pa hi lai hi. Refugee. Amau zong ei mai-ah refugee hi ei tua Israel-te maw. Teng 25 kim bang hi ding hi ci ei ve. Galkap thei bekbek mate. Teng 6 khawng om uh ei ve. Tuate a makaih pen Mosi hi zen ei ve. Tua Mosi a pattah nu kua, a nu Jochebed ahih manin ah, Jochebed bangin ah naukem siam, ta pattah siam ahi kim dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah Mosi min pen 800 val om mawk ahi ve. Mosi, Mosi hi den kei. Tua ahih manin nang zong na tate na pattahna ah mi thupi a suah theih nadingin ah mun khempeuh ah nang i ta a kigen nading, a min a kigen ziahziah nadingin ah tuni-in ah hun nei lai ahih manin ah a pattah siam kim dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna ah Hannah. Hannah min a khiatna in ah hehpihna dim. Eite zong Jesu hangin ah hehpihna dim, hehpihna ngah ahih manin ah Hannah mah tawh kibang ahi hi. Hannah pen ta a neih ma in ah a pasal in ah a it lo hi peuhmah lo hi. Zi hoih suah nadingin ah ta neih masak kul se lo hi ei. Zi hoih zong kisam mate, mel hoih lo in ah zi hoih, zi mel hoih ci lo kei aw. Zi hoih suah nadingin ah ta khong neih sese kul phot lo hi ei, a Hannah i tangthu sim hi leng. Ahi hang aman pen ta ci ngaih manin ah Topa kiangah nakpi takin a lungsim tawngin ah thu ngen a, mite telkhelh zah ding dongin ah Pasian maipha zong ahih manin ah a lungtuppi pen bang hiam cih leh, Pasian aw, ka thumna hong dawng in, ta pasal hong pia in, ta pasal hong pia in. Lametna tawh upna tawh aman thu ngen. Nong piak leh nangmah kong pia kik ding hi ci ei ve, ama i upna, thungetna. Tuni-in ah i tate a ding koici thu ngen i hi hiam? Hannah i thungetna bang na nget leh Topa'n ta na neih pen manpha takin ah ama le ama gam le dikna a ding, Khazih a ding, i Zogam a ding, leitung bup a dingin ah Topa'n hong zatsak ding ahi hi. A hoih pen Pasian pia aman. A hoih pen Pasian pia. Ko Pasian nasemte bang Zogam lamah mate, tan 10 ong lo teng cih khawng omsak hi ven maw tate. A tan 10 ong a BA, a BSc teng, a MA teng pen kumpi na sem in ah, a kumpite kumpi na sem ding teng pen a ong lo teng kipia thei e maw nidangin. Ahi hang tu hunah pen ahi teng mah mate, tua sangin ah calling a ngah teng bel a thupi pen hi in ah, hih lai munah a hoih pen mah a tapa a nget pen mah Pasian in pia in ah, tua hangin ah Pasian lungdam mahmah ahih manin ah Hannah tungah, Hannah le Elkanah pen Pasian in ah tanu nih le tapa thum piak beh hi. Nang tungah Topa a lungdam nak le Topa in hong piak beh ding hi. Halleluiah. Na tungah Topa a lungkim ding thupi photphot a. Tua ahih manin ah ta nei nai lote ahi zongin ah ta neisate zong Topa in hong pia ding hi ci-in ah upna tak tawh ngen in. Na tate thumang lo le zong upna tak tawh ngen in. Topa in thupha hong pia ding a. Pasian in ah Samuel bek pia lo in ah tanu nih le tapa nih piak beh hi. Bang hang hiam cih leh Hannah tungah Topa a lungkim hi. Tua ahih manin ah Samuel pen khatna bang suak hiam cih leh Samuel in ah Pasian aw za hi. Pasian aw a zapa suak mawk ahi ve. Pasian aw zak cih pen a thupi ngiat hi in ah, kum 5 a phak ciang siampi Eli kiangah va ap a, kum simin puantual a gial bawlsak in ah a tuam diak in ah bawl a, siampi Eli kiangah a lup ciang Samuel in ah Pasian aw za hi. Pasian tawh a kihopa suak hi. I tate thupha i piak le Pasian lamlahna ngah ding a, Pasian aw za ding uh a, Pasian tawh kikhawl ding uh hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciang siampi hi lai ei. Siampi bek hi lo, kamsang hi lai. Kamsang bek hi lo, thukhen hi lai. Hih Samuel pen a kingen ahih mah bangin a hoih pen mah Topa pia ahih manin ah Pasian aw za a, siampi na sem a, kamsang na sem a, thukhen lai hi. Amah zah in ah hih zah talent Pasian piak gift a ngah om lo ahih manin ah, tuni in ah i tate thupha pia a, i tate a dingin ah nu hoih a suak kim dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nu a zahtak mahmah Lai Siangtho sungah tampite lakah khatna ah Solomon, Kumpi Solomon thu gen nuam hi hang. Dinai Lai Siangtho simna ah Bathsheba kumpi, Bathsheba pen Solomon kumpi a tapa kiangah a paina thu hi. Tua mah in a nunglam en pak hi lehang, Adonijah pen David kumpipa a teek mahmah tak siangin, Adonijah zong David kumpipa i ta mah hi a, kumpi, kei kumpi ka hi hi ci a, mun khat ah kumpi suahna pawi bawl uh hi. Tua siangin ah Nathan le Bathsheba hong kiho uh a, kumpi David kiangah Adonijah pen kumpi suak hi. Pasian in Solomon ding ci a, nang zong Solomon ding mah ci a, kumpi tokhom pen kua in luah ding hiam ci a ngetsak ciangin ah Solomon kumpi in ah koih in ah, tua siangin ah Adonijah pen kumpi hi lo in ah Solomon hi in ah, ahi hangin ah Solomon i nektang ding, Solomon in panmun luhsak ahih manin ah Solomon in bel, kumpi Solomon in bel ciamteh hi. Tua leh ama ah Kumpi Masate a lian 1na sung bangin hi leng, tu in ah kumpi David teek in kum tam mahmah hi. Amaute in amah puan a silhsak uh hangin a khua lum thei lo hi ci. Deih khat nei hi David. Pa, i tan kikim ta khawng cih vua leh bel, pa, ka khua dam lua cihcih leh bel deih khat nei hi ta. Ahi hangah Bathsheba-te khawng, a zite khawng dam lai napi in puan a silhsak uh hang khua damsa, ihmu thei lo hi mawk ahi ve. David kumpipa zong mate hawmthawh tak ei lawmlawm. Tua cianga a nasem teng kikum in ah meeting bawl in, i kumpipa ihmu thei lo, teek lua, ihmu thei lo ahih manin ah, a puante zong ham lua sa inteh, a dangte zong Bathsheba-te pawl ham lua sa inteh, a nel ngingei zong ni ci-in ah, a gam sung vuah nungak no melhoih a zon uh leh, Sunem, Sunem numei mawte, ei Zopau ei siam a Cingnu cih dan a maw. Abisag mu uh ei ve. Melhoihte pen Sunemte hi nuam hi. Sunem numei ci leng no na hau pak ve va pong. Abisag, David kumpipa i zi ding kipaipih maw, amah khangno mahmah. Tua pen dengah Adonijah in ah kumpi, Solomon i kumpi tokhom suan in ah, a nihna ah Bathsheba kiangah, Bathsheba luai phei leuleu, Bathsheba mai et in ah, tua David kumpipa lah ka pa lah si ta, tua a zi nunung pen kei a dingin ah deih ka hih manin ah Solomon kumpipa kiangah hong gensak in ci. Tua ahih ciangin Adonijah tangin a cih pen tua, ama tungah thu a gen dingin, ama tungah thu a gen dingin kumpi Solomon kiangah Bathsheba va pai hi. Tua ciangin tua nu dawn dingin kumpi Solomon in ah Bathsheba ama nu dawn dingin kumpipa dingin ci ei ve, hih lai-ah. Tua nu mai-ah a kun hi, a nu zahtak hi ei. Kumpi a pil penpen, a hau penpen, tulaitaka mihau teng i neihsa kigawm le zong, tua sangin a tamzaw lai. Leitung bup pilna khempeuh kigawm le zong i tukzawh nai loh ding. Kumpi a pil penpen in a nu zahtakin a pailam a theihteh dingin A din ciang bek phadawmsa ing ei. A mai-ah kun hi. Kumpi Solomon in ah a nu zahtakin dingin a mai-ah kun ahih leh, nang le kei in ah i nute pen i zahtak luat ding, a mai-ah i kun luat ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah na pianna nu zahtakin thu masa hi lo in ah a lai. I thulu masa ci nuam hi zaw ing ei maw, i thulu masa. Na pianna nu zahtakin. Na pianna nu zahtak. I pianna nu zahtak photphot ding. A mai-ah kun hi. Tua ciangin ama tokhom tungah tu-in kumpipa nu a dingin zahtakna pia ding phot. A mai-ah kun, a kun khitteh a kumpi tokhom tungah tu ngam pat hi ei. Ei i nute khawng pai leh a phawk lo khawng kinei. Aina, ihmu suak lopi ihmu a kinei te dana, nute ni khawngah ihmut kham lo thei i cianga. Ina, ding kun ina, tua khit ciang a tokhom tungah tu ngam pana. Kumpipa nu a dingin ah, Bathsheba a dingin ah, tutna khat lasak hi ci ve, tutna khat lasak hi. Tua nu ama taklamah tu hi ci ve. Kumpi Solomon in ah a nu zahtakin dingin dawnin, a tokhom tungah tu-in, a tokhom a dingin ah, ama tut nadingin ah khunphah a lak khit takteh, a taklamah tusak hi, a taklamah. Mo kilet that ciang ahi zongin, naumin ap ciang ahi zongin ah, numeite pen i vei lamah kikoih hamtang hi ven maw? Pawlkhatte bang gamdang pan a pasalte uh ciah in ah, mana kizaihna uh ah, a zi a taklamah om ahi ciangah, ka laisai, um pah malam kei siang e, ci e pawlkhat in a comment na maw? Thupi i sak zawkte taklamah kikoih ahi ve. Lam i pai ciang zong, ei sanga thupi zawte i taklam khawng a kipai lo hi ei. Lam i siauh bek ciang zong maw? Tua hi cianga, a himhim a, numei khawng, nungakte khawng tawh lam siau leng, i vei lam a om le senpi zaw e maw? Hih lam tawh pom, kipom baih thei zaw hi cianga. A hianga thupi sim loh cihna hi lo e. Kumpi Solomon in ah a taklamah a nu tusak hi, zahtak bawl mahmah hi cihna. Tua ahih manin ah, Kumpi Solomon bangin ah, i nute a zahtakim dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Kumpi Solomon in ah, Kumpi Masate a lian 10na sungah pen lengla khat na nei hi ci. Hih zah a pil, hih zah a hau, Kumpi Solomon a en dingin ah Sheba kumpinu va pai hi. Sheba kumpinu le a nu a lengla do dan kibang vet lo hi. A nu a man zahtak zaw, thupi sim zaw. Sheba zong kumpinu mah hi. Ahi hangin ah, a nu tawh a lengla do dan kibang vet lo ahih manin ah, tuni-in ah bangbang hi taleh, i nute zahtak a, a lungdamsak kim dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Nute a thupi sim mahmah Solomon ahih manin ah, nakpi takin ah tha i lak dingin ah ka gen nuam a, a tawpna lamah nute a thupi sim mah a zahtak ahi i Topa Jesu. A taktak ka gen nop pen nute ni-ah i Topa Jesu le a nu Mary kihona hi zaw hi. I Topa Jesu hong khang lianto in, a pa nasep hong kipan a, Galilee gamah nasep hong kipat takteh, ei bang hileh Lai Siangtho sangkah manin, buai i ngah in, graduate khit ciangin ah Pasian nasem dingin i ki-ap khitteh, Pasian na i sep tak ciang, mopawi hong sim uh a, Kana mopawi, Kanaan mopawi ah a nu zong kihelsak hi. Halleluiah. Mopawi khawngah nute, ni thupina mun khawngah nute a paipih ngam lo tampi tak om a. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah sun 40 le zan 40 Pasian tawh kiho in, tuate a man khit takteh Galilee gamah hong pai in, Pasian na, a Pa na hong sem a, mopawi hong sim uh hi. Tua mopawi a simna ah a nu Jesu in ah tonpih. A tonpih tak ciang a nu in zong huh a, lenggah tui hong bei hi. Kua lungkham? A nu lungkham masa hi. Haksatna i tuah ciang, vai khat peuhpeuh ah ei a dingah a lungkham masa penpen kua hiam cih leh, Mary banga, Jesu nu Mary banga lungkham penpen i nu ahi hi. I nute ahi hi. Tua ahih manin ah i nute zahtak ding hanga, lungdamsak ding hanga, Jesu kiangah bang ci hiam cih leh, lenggah tui bei hi ci. Jesu in ah, ka hun cing nai lo hi. Hih lai munah ka gen nop pen in ah, a nasep kipat cil in ah Topa Jesu in a nu it mahmah ahih manin ah a nu tonpih a, tua lai munah na lamdang a bawlna ah zong, a gualzawhna ah zong a nu in muhpih in ah, nekpih a, dawnpih a, a nu tawh in ah nuamsa khawm hi. Tulai khangno pawlkhatte, nute a zahpih, nu le pa a thusim lo, gamdang khawng tung ahih kei leh boih ngah in ah, a nute sam, a pate sam in ah, boih nen sung nangawn ah lutsak ngam lo, a pua om in ah, hih kua nu hiam, hih kua pa hiam ci in ah a kitheisak ngam lo mi tampi tak om a, na nu le na pa zahpih kei in, simmawh bawl kei la, zahtak in ah lungdamsak in. Tua lai-ah thupha tampi tak hong luang ding hi. Hih ka nu hi, hih ka pa hi. Na naseppihte kiangah, na siate kiangah, na pawlpi mite kiangah angtang in la lak in. Bangbang ahi zongin na nute tua kan, tua zahval in kikhel thei nawn lo ding hi. Bangbang in a hai zongin, a pil kei zongin, nang a bang zo kei zongin ah, na nu zahtak in la lungdamsak in. I Topa Jesu etteh ding hi hang. Solomon kumpipa etteh ding hi hang. Amau a nu le pate mah thupi sim uh ahih manin ah, na lianpi sem a gualzawhna ngah uh hi. A tawpna ah i gen nop in ah, Jesu a sih ding ciangin ah zong a nu mah hi a khual. Pasian na sep tungin ah zong a nu tawh ton. Mary pen a taktak in ah a lungduai, a migi, a nunnem mahmah in a pin. Nawk ding om le zong aman nawk ngam hi ei. Tua hi kei le Jesu a kithah nading ciang peuhmah zui ngam lo ding hi ven. I Topa Jesu a kithah ding ciangin ah, a sih dektak hun in ah a kam nunung ah zong na gen a. Jesu in, Johan lian 19, 26, 27 na i sim tak ciangin, Jesu in ama nu le a it nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin, a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci. A nu a ap hi ta hi ve. Amah si ding, thokik ding, a pa kiangah ciah ding, vantungah Pasian taklamah tu ding hi ta ahih manin ah, a lunghimawh mahmah pen a nu zong na hi veve hi. Tuni-in ah i nute zong hong it mahmah hi leh, en zong i nute i haksatna ahi zongin ah, dahna kahna ahi zongin ah, eite in bangci-in a huk theih ding. Ken bang, tun ko Pasian thupha tawh ko le ko ding thei ci ni maw, naupangte, zun le ek zong siak nawn lo maw, Topa thupha. A zun le ek uh ka siaksak lai-in ah bang gen ka hiam cih leh, telnote, palnute, sangpite kiangah, Tuibuk ah, Noah zong ko hi ci hong siaksak mate. Ko zong nidang ciang, Pasian thupha hong pia dingin ah, ka teek vua ka siak zawh not kei vua le hong kih kei un aw. No zong hih bangmah in hong siaksak uh kul ding hi. I nute in zong it mahmah. Ahih manin en zong it a i khual mahmah ding, i Topa Jesu in bang ci, kei lah tun si ding hi ta. Jesu in ama nu le a it nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin, a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci. Nungzuite lakah a muan penpen pa kiangah ap hi. Tua bek tawh lungkim lo a, tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Hih thu ka ngaihsut tak ciangin ah, nute ni a dingin ah, Pawlkhat a ding kituak a sa kei zong Solomon i nu it dan, nu zahtak dan le i Topa Jesu in a muan mahmah pa a apna thu ka lungsim ih a hong phawng kha mahmah ahih manin ah, tuni-in ah tua lai-ah na nu om hi cih pen, nute pen a muan mahmah pa a ap mah bangin ah tuni-in ah zong hih lai panin ah i nute en en thei lo hi hang. Thungetna tawh en thei hang a, aw tawh ahi zongin ah sum le pai tawh a lungnop nadingin ah, a lungdamsak thei dingin ah tanu tapa tampi tak hong nei uh ahih manin ah, i nu le i pa a lungdamsak ngiat dingin tua sungah thupha tampi tak om ahih manin ah, nute thupha a ngah kim dingin ah Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. A tawpna ah, conclusion ah ka gen nop in ah, nu, accident nu cih bang om ngei lo hi. Nute na lungneu loh ding un ah, accident nu cih bang om ngei lo hi. Nu masa penpen Evi bangin ah gimna tampi tawh nausuak, ahih kei leh a tate a kem het lo nu zong om thei ding hi hang. A kitawngtawng, a kithat zah dongin ah Kain le Abel-te unau kihua in ah, tua bang ta nei zong leitungah om mai ding a, Evi bangin ah, Evi dinmun bangin ah nute dinmun a tuak kha zong i om ding a, Sarah banga kum tampi khit ciangin ah ta a nei, kum tampi khit ciangin teek khit nungsangah ta nei zong kiom mai thei ding a, nu cihna za a ngah lo zah dongin ah, ahih kei leh pasalte i ngaihna, it mahmahna a ngah lo Leah bangin, Rachel-te bangin ah ta cing hi-in, ahi zongin ah Pasian a it mahmah, pasal ngai mahmah nute zong i om ding hi. A dam khol lo nu tampi tak zong om ding hi hang. Denah i gen mah bangin ah Moses nu bangin ah zong nu ithuai mahmah hi napi in ah a ta kem man het lo, kum 5 khit ciang Pharaoh tanu a ap, tate tawh kikhen nu tampi tak om ding hang a, nu dinmun ah ding napi in ah tate kikemsak lo tampi tak zong om ding hang a, Samson bangin ah Pasian thupha piakna le kamciamna tampi tak tawh nau a nei hi napi in, ta a nei hi napi in a mangthang ta honkhat zong om kha thei ding hi hang. Bangbang dinmun ah i om zongin ah, a lehlamlam ah a gamta tanu tapa tampi tak zong om kha ding hi. Tua dinmun ah nute i om zongin, Hannah bangin ah khitui naptui tawh kum tampi thu a nget khit ciangin nu cih a ngah pan nu za tampi tak om ding a, bangbang hi ta leh tate tawh kikhen in i om zongin ah, pasalte tawh kikhen in i om zongin ah, Ruth-te banga, Bathsheba-te banga nu hoih i suah ngiat nadingin ah tuni-in ah nute khempeuh Topa Pasian in thupha hong pia hen la, a kisap leh Kanaan numeinu bangin ah a dam nading uh ngetsak in, a kisap leh Mary bangin ah galtaipih a, Egypt gamah galtaipih ngam a, Pasian maipha a zonpih, thupha a ngetngetsak nu khempeuh i suah theih nadingin ah Topa'n mimal kim nu khempeuh ahi zongin ah thupha hong pia hen la. Paunak lian 22 a neu 6na ah naupang khat a tot nading lampi hoihtak tawnsak leteh a gol ciangin zong lam pial lo ding hi a cih mah bangin ah nu khempeuh ahi zongin ah nu ding khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei le, hun om laite.